Khabangni takuk tai buk chong miyao je khumulung amsayo party mung unglaimani thik jung tini mita debormani nukhungo jung phaisok paikha obo hwnkhe mita debormani nukhung je miya party mung naidi obo hwnkhe dugar obo miya sojak tongmani phiaba themrang rok phaiwi obo rua bai tan khani chwng khwnaka hwnkhe yango bo kwbangma photo borokni manui tongo chwng naile trwk trwk tamo wngkha miya o jagao yang naidi glass kwbangma obo naidi swkagwi kwlang paikha borok hwnkha khe yango LT Sumon Debormani photo tongo kwthwi ni photo point o yogliya hwnkhe obo tokruk paikhano borok hwnkha khe yango teibo tongo obo hwnkha khe inverter je solar ni teipari obo hwnkha khe inverter naidi yango bo kwbangma tokrubwi kwlang paikha obo hwnkha khe acid obo chwng puila o faibr twi hinui tongmani obo acid si yang acid kwbangma kochokjak hwnkha khe obo hwnkha khe borokni almari rok yang obo tongo tei kaisa obo hwnkha khe kun mote je mita deborma khulumwi akoui borok no bancherui mankha bono haiboni kisa o korok o debkha yang obo haino tongo borokni almari yang tei kaisa main hwnkha khe yango obo hwnkha khe thik mita deborma chung thumani room obo nadi oborok tokrubwi kwlangbaikha oborok bo hwnkha khe thik o jagao chwng nukphaikha phaiwi tamo mankha hwnkha khe o jaga kaisa computer o jaga tongo thinango phunukgo no nukha norog obo hwnkha khe computer miya je party mung party furu obono je borok tokrublaimani hwnkha khe o jaga bini pars tongo mita debormani obo thik o jagao no je miya kaisa rang rok tongmani o table o phiaba o rang rok bo borok malanglia tei chwng saimankha phaiwi o jagao rangjakni chain bo haino tongmani rangjakni chain bo kaisa manliya hinui chwng saimankha koktwmani bisingtwi hwnkha khe teibo yango bisna rok tongo oro joto miya lootpaat khlaijak hinui chwng saimankha phiaba borok miya horo thunani bagwi obo taisa thik khlaikha hinui chwng saimankha tini phunaiwi hwnkha khe nadi obo o dogar miya omai khe tongmani phiaba obo yangtwi sikar rwjak wngna haibano themrang rok yangtwi rua bai tanwi obo khulogwi yangtwi lootpaat khlaikana je somomona hwnkha khe phaidi chwng je o nukhungo miya je party mungo tongnai mita deborma bai chwng kisa koklam salai nailai o party mung bomo haikhe wngkha bahai khe wngkha sabo khlaikha o party mung bahai khe borok o je miya o party mung tongfuru bahai khe yokha chwng abo kisa khwnai nailai phari obo hwnkha khe thik borokni kitchen room je mita deborma chwng kitchen room naidi o kitchen room o kuno phano yokliya uanamsingcha naidi yango pura joto sompoti joto nukhungni manwi bebangno tokrubwi kwlangbaikha obo yango tongo tei kaisa fridge naidi o fridge obo norok nukha na fridge khakni kwlai kwlang thangkha naidi yang phari cameraman koinai yango tamo tongkha fridge bisingo twi bottle rok tongkho naidi obo swkagwi kwlangwi thangbaikha chwng je puila tongnai obo haikhe jotono red rok naidi obo tokrubwi kwlangbaikha gas rok bebangno o gas tongmung no ah jora rogo phatik khangkha bomo hai wngkhamung belai ni uanamsingcha tei nok rok khorchai thangkamung hwnkha khe light rok bo khogoi naidi iko obo current tongo oro tabo chwng tanglia light rok tokrubwi bebang kwlangwi thangbaikha hwnkhe yang nukha norok obo hwnkhe to je borokni dogar rok naidi bebangno swkak kwlangwi thangbaikha o tin rok hwnkha khe chwng borok bai kok salaiano phari o mita deborma songbai bahai khe wngkha o gotona Tang hani sanai hoi ini kubang borong kagenta rua tei lata koto tei ja gangke in besanyo kali dingkang abo tam hani sajane angai bo sai simali amo besok time dong na aja sarta baru ni sini besok borok ba borok kubang mayang pura nama yang kurang mau sop dong ba Nogo ang bayani serai tongnya serai hingga tisun sangka ang tongke haban tisun sangka orang ini sawi buat kayak jadi buat orang sangka ekdom pura sakang ke sasa sabali ya Uno phana phiogli ya boro phana phiogli ya ang pura bong ya ko kala khumka
Kai ani dara ni putu kata ni putu pojo borok to akhirnya pas sukrep ka ani no kutu norong no ko wai ka kuno mani mo saban ka ham kare ka pura nini inverter hoite karen tan suwe ho ka no thokana na ka amo ka ka abo tai amo uti hini chana ni kuno to kare ka asa ke marang ka omo to ma borok ka ga amo kun puji simali ya omo hai borok Bunda harmat ang asai family om saking kang mo sunugia putar first time no asa ke kiri masih sa ola tharo o ruaro o daro bom tei ano se boro ekdom yagre tei ang pora chir khongmang ang onnai ke basu ang ke yang khari matha ka laso leng ikla chong ka an paran buri rok khaya no tei rok roi tei rok khari basi ka Ante kan kok sana musuhnya ya, norong median bising teh. Tamu saya kaya metong, hai kaya ka, boy, sebab mas hengan nong ni saya kaya metong nata hai kan. Ani kuno saya kaya metong norok puro punuk basi teng, anggu puro bersini. Ani nuk kana boleh norok. Anak pun itu ya kali ya boro ani ko kakala rogo nadi, sawi tabu ke purai ko yakung rogo rogon tong baca. Hah, boro ya kaya. Asal sal ketang se oma hake habi kai betana ni no an besanya betana na jugo ani besai ker no kuno as pajan to kuno khai ma kare ek matro party khayo BJP khai ni le sam tam khai ke ba nang mo tha khai kaham hangke nang kaham ang BJP khai kaham hangke kaham ang jar ham dang man no khai tongo ni no thangi bo tokri biya no thangi bo buya no thangi bo sikri ya ni thani khogi bo jaya jar ham dang man ni no go kasang khai tongo aro le phai hake boro khai pe do ang bung no pe ke sanam sung borok thino phai khai pe kya boro ano sana nango ni besanya BJP ta khai di no ga asu kong di hini chadi warning reklang di angan besanya bujong nai sanai hangke boro ano osujuk pointer liya boro ano osujuk pointer liya boro mai che ya boro ki chi chao ang sao tini mian chi ang bok mai kare ang sao ani je mani sai bong tai 10 guna nai ang bumang ek je bihi ngai onu khung ni boro ngai ang sao tini ani nu khungo khai nai boro tai kaise khana bin nu khungo khai nai judi bong ni nu khungo om haing kha tini bini bihi besa tai bo khamo ha boro ki chapano la chia da om ha ke kaise ni nu o nu khung le sabuni obo mo thani buya BJP ni buya obo ani si ha borok bahake hake khaipe man ang raja no kaise sana musong maharaj no jotono borom ruin bosau joton thanjang bai di hamjak lai borok ka ham to ka sing ba hamjang lai bole sing tam hamjak ge diba sing ke bukung bara diba sing ke tipra sai diba a sing ba hamjak bole to phano om hai ram om raja ni thanin dus thangnai tam ba ke bos bin bo mia madam sopna tam sa sing raja ni kok bai si solio raja sing ta wala di taw hangke bahake mia om hai ke saman pore na an nok nu khunga hai ke bang sur khairi mangka ang tini emile mandai ni tini emile je madam sopna no bang opos no khanya musungu bo ka se bure mi am ha ke sawa ang busuk buka khatu teng ma tong aw om hanyo ke sana nango raja ni kok bani solina nango tam no wala nen tam no bulai nen party khage khaji na nang phatarong lai di nang ono bole nok no khungle tangi bo khwanya nang ba ha bo akok saman pore khina bo borok nichoi ora hat tongo borok jodi bongni busarong no ang bumangai an busarong kok khana me ka an chagon dus phanyai an chagon dus phanyai bo buma bole bo o mandai bo nai tong na bole bo buma bole bo saime da nog rok bang chu ta khai di buni family ani nog ya ani mondir se ang or family tei ang suri o koto kiso ang joto kai to no lobi tong mani an mo mondir se mondir ani mondir no boro yak ti sagi omti khemini boro go ang khaya pano saka tong nai joto no bong no khanyai poti shoot khanyai bong no ang omo kaisen sanam song media ni tulte borok je ano omo hage khaimani mia ani bosai tong to thung thikamu ano borok bo thanan chesta khaike ang khariyo kha কিন্তু borok no jes kapano police protection tai chini mananiyo mukhyamantri dr Manik Sahano bang konyai borok no jes kapano arrest khaye sasti krak renang thung judi borok tong hangke ang ok mulungo tai tong mangla borok ano ani nok sok sanai ani bosanyo buthanai chengno buthanai ni dom kiri kalangu amonong media turu theke bong tike bong thani khanaranai norong khanare sidi asuna ang tai pung saimali ya hamba police tam hin sanai ang kol khaimani आधा घंटा हनी माने आधा घंटा नि परे से फायो ओ पुलिस प्रशासन बतिने आं कल खैमन लगे लगे फायंके आं ते किसले बासि काम बरक फाय आं को नो रिक्वेस्ट सार ने आं कल खाइसुका फाया बरक